Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Преобладать. Өҫтөнлөк итә. Преобладать в Башкирии. Башҡортостанда өҫтөнлөк итә. Преобладать в Башкирии. Башҡортостанда өҫтөнлөк итә. В Башкирии пока преобладает штамм Дельта. Башҡортостанда әлегә Дельта штаммы өҫтөнлөк итә. В Башкирии пока преобладает штамм Дельта. Башҡортостанда әлегә Дельта штаммы өҫтөнлөк итә. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».